بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна массарашта ховш, вай мехка доккха таьзет хиннад хӀанз дукха ха йоацаш, Самира яха зӀамига йиӀиг Даьла кхеле дӀаийрза, АллахӀа ялсмален тожагӀа йола фусамашка хьаьша йола цох. Цун таьзета наьха дегамаш хьа а доастаденна, дукха нах белхаш моттиг нийсъелар, цу моттигаца бозам болаш, цхьацца бола наха, воча наха чӀоагӀа ийрча къамаьл дийцар. Из ийрча къамаьл цу таьзета тӀехьа кхы а доккха таьзет хьадеш. Из ийрча къамаьл сайцанга ладийгӀачул тӀехьагӀа чӀоагӀа вас хинна цох, эгӀазваха волаш, кӀезига юхаозавелар со, йистхиларах, хӀана аьнначул тӀехьагӀа эгӀазвахача саго дукха ала ца дезаш дола хӀама оалаш хул аьнна, тӀехьа дехке воалаш ше аьнначох. ДӀаийлачул тӀехьагӀа хетий, вана фуннагӀа аьнначул тӀехьагӀа сенагахьа сехвенна хургвар укхаза. МалагӀдар ала ца доагӀаш хургдар укх нахага аьнна. ТӀаккха цу хӀаманца бозам болаш дукхача дийшача наха жоп далар, Ӏилманца бозам болаш. Къуръанаца, суннатаца, Къуръан, суннат мишта хьакхетаде деза вай Ӏалимнаха хьабелгалдаьккхача тайпара. ТӀаккха са ер къамаьл дукхагӀа дешанза болаш бола нахага да, царна цхьацца дола хӀама дӀахьокх аьнна. Дийша бола цхьаччанна пайда бала тарлу, Дала аьннадале. Ер къамаьл сай дӀадоладеш хьадагадохийта безам боагӀа са, цар мугӀара керттера ба, лакхагӀа латт яхаш бола дийшача наха юкъера цхьан саго кадаш дийца хиннаш дола къамаьл. БоккхагӀча наха кераст, боккхагӀа бола вай Ӏалимнаха керастал тӀадехкара хьакхашта баьннаб кегий нах яхаш чӀоагӀа кадаш вар из. Бакъда из. Цох шийх кераста ва оалаш тӀехьа нах бейнаб сона цар мугӀара болаш. Цох шийх керастал, цун шийна керастал тӀадехкаш. Кхыболча нахаца из керастал дӀатӀадехкара, Дала хьакхалла хӀама ца ховш бола нах бераш хьакхашта баьхар цар. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа цар мугӀара болаш шортта бейнаб сона из лирик фиг, хьабак кхеса-кхесий, энергетик тӀехьа атӀамелаш вагӀаш, вела-велаш, зато ширк деш ма чув со яхаш. ХӀанз го баьккха-баьккха цар шоай коа хьаштдийнад из. Эрсий адла аьнначул тӀехьагӀа «За что боролся, на то и напоролся» оал цох. Цул тӀехьагӀа царна юкъе цхьаччара воккхагӀа саг хьачуваьнначул тӀехьагӀа цунца хоза гӀулакх лаьца, эздел лаьца хьалгӀаттар бидӀат да яхараш нийсбелар. ХӀанз в итоге цар мугӀара эггара воккхагӀа ва яхаш вола дийша саг, 80 шу даьнна хьан вац аьнна, ха яха волаш вола сагага телефон техар, цу тӀа дӀадоладенна деррига, телефон техар цхьан беро. Сий доацаш, воча Ӏамалаца дегаза хьалкхийдаь дола бер да. Цу беро телефон теха, салам денна, цу воккхача сагаца къамаьл мишта дувц. Ей, йоах цо, хьалъашта йоах цо. Ей, хьанехк, цӀи йоаккх цо цунна. Ей, хьанехк, аьнна. Аз хьан цӀи яьккхац цунна. Шоай цӀи яьккхачул тӀехьагӀа Ӏа ма кадийш, Ӏа бетташ. Цу беро кхывола дийша сага цӀи йоаккхача хана ма вувц алац шоаш бакъдар аьлча. ТӀаккха: «Ей, хьанехк», аьнна оал цо. «Ишти, ишти яхаш вий хьо?» аьнна. Хьал, оаш дӀаӀомадаь долаш дола хоза гӀулакх, в кавычках, из юхадоагӀа шоана. Из бахьан кхы дийша саг ва цар цхьаькха минбара тӀа латташ кадаш. Хоза гӀулакх хӀана леладац оаш, эздел хӀана леладац оаш, йоах цо. Шоашца йоах цо из. Кхычарца йоахац, кхычарца из леладе Ӏомача баьб. ТӀаккха цул совнагӀа цу телефон дӀатехачо хаьтта хӀама доацаш, дийца хӀама доацаш, къайлаха запись яьй. Къайлаха запись яь, запись йоаржаяьй цо. Тийша болх баьб цо. Хиянат оал цох, эрсий адла аьлча, вероломство я из, мунафикъ сага куц да из. Хьажал, опять, аз эггара хьалха хьоахаваь волаш вола саг варий цар кадаш хиннав яхар, керастал хьатӀадехкара, хьакхашта баьнна бераш чӀоагӀа, кегий нах боккхагӀчарна керастал хьатӀадехкаш ба ераш яхаш. Цу саго ший хана хӀанз обсуждать деш латташ я тема, я истигӀасат. Ширк дац аьнна, цо цунца хинначар дӀа а доагӀа аьннача хана, дӀа а ваха дӀааьннадаларе, иззал къахьденна хургдацар ер хӀанз. Но цо аьннадацар из, из уже цун хиянат да. Цу тема тӀа гӀолла да, царца хиянат хьадаьд, уже цар дӀахьийха долаш дола хиянат хьадаьд, е телефон дӀатехачо. Опять сенна доагӀар, за что боролся, на то и напоролся яхар да ер. ТӀаккха цу ха яха сагага телефон дӀа а теха, цо цунца къамаьл деча хана, цу зӀамсаго тхьовра аз ма аллара, цӀи а яьккха, дийша саг вувц цо. Шоай цӀераш йоахача хана ер жаза бийций, цо из дийша саг вувцаш, цунга Дала хьакхала хӀама алац цох. Хьал, шуга телефон хьаеттача хана, шоана малав ца ховш вола саг ва. Е хӀама иштта дий, е вешта дий ха гӀертар со аьларий? Хьайна хой нагахьа санна, ер хьарам дале, хьарам да ала. Хьанал дале, хьанал да ала. БидӀат дале, бидӀат да ала. Ай, ширк дале, ширк да ала хьайна. Ам бакъда, харц жоп даларал совнен, кхы вола дийша саг вувц укхо, кхы Ӏоттараш еш. Хьо дӀабаханза волаш вола саг ва. Шийга телефон еттар малав ца ховш, шийна дайна доацаш дола хӀама шийга хьадийцачул тӀехьагӀа, кхы вола дийша сага хьо дӀабахаб аьнна оалаш хулий валла. ХӀана аьлча цо ше хьа а ма оалий, сона дайна дац оал цо. ДӀахо. Суннатах воаллаш вар из, йоах цо, цхьан хана. Цхьан хана ваьнна вац из сунната, даиман ваьнна ва сунната, хьалха ваьнна ва сунната, ше хьалха ваьнна сунната хӀанз а воалл из. ТӀаккха. Со волча, валлахӀи, бакъда ер, со волча баьхка кегий нах бар, Ӏилма дешанза бола кегий нах ба уж. Ам бакъда хьаькъал долаш кегий нах ба. Ӏилма дийша бийций шоаш иштта да, дунен хӀаман уйла яр цох хьаькъал долаш кегий нах ба. Иштта, запись аз дӀахьекхачул тӀехьагӀа, АллахӀ мара шафаӀат де йиш йолаш цаӀ а вац аьннача хана, валлахӀи, бакъ ма да из, валлахӀи, бакъ ма да, цец а ма баьнна, ши-шера бӀарахьажа а хьажа, из АллахӀ мара шафаӀат де йиш йолаш вац яхар фу яхар да аьнна, в чём тут смысл аьнна, белгалбалар иштта хьал. Дешанза бараш тӀа. Хьо Ӏовдал веций, хьо дешанза вале а веларгва хьо цох. Сай харци, гаьна дола къамаьл долаш. Из цу воккхача сагаца, цунга телефон теха волаш вола цу кӀаьнкаца бувзам болаш дола къамаьл укхаза дӀадаккха безам ба са, кхы из дукха ца дувцаш. ТӀехьара са ер хьоадеш аргдар аз. Из саг ха яха саг ва. Цун Ӏоттараш еш, видеош еш боккъал ма яха. Уж чу а ма кхувса. Цу харцахьа дешаш дола аяташ белгал а доахаш, из болх ма бе, хӀана аьнначул тӀехьагӀа воккхача сага нийслуш дола хӀама да из. Сага мотт заплетаться де болалу воккха хинначул тӀехьагӀа. Укхаза кегийчарна а хулаш хӀама да из, зӀамагӀчарна а хулаш хӀама да. Хийла ца ховш, аят Ӏодешача хана цхьацца дош сиха вале юкъе дицлуш хул, цу тайпа хӀамаш нийслу. Из вай куц дац, цар куц да из, уж ба уж, кхы шоай ала хӀама доацача хана, хӀу, дац из, хӀа, да из яхаш, иштта хьагӀерташ хулаш. ХӀана аьлча кхы дувца хӀама доацаш вола сага гӀулакх да из. Кхы сенах зацепиться де да ца ховш, насб дарий цо цигача, рафӀ дар цо цигача, яхаш, иштта бохкаш, уж цар гӀулакх да из, вай гӀулакх дац. Аз дехар ду шуга, цу хӀаман опускаться ца дар, из хӀама ловзар ца даккхар. ХӀана аьлча тӀехьа деррига даьлча, Къуръанаца бувзам болаш гӀулакх да из. ГӀалат даьд, харц дийшад алар цаӀ да, но яппараш еш, Ӏоттараш еш хӀама ма леладе тӀаккха, бехказло йоалае хьажа, именно цу гӀулакхагахь. ТӀаккха хӀанз уже къаьстта хьал машена чу вагӀаш къамаьл деш вола цхьа зӀамсаг вий, цунга цхьа лоацца обращени е безам боагӀар са, салафаша эггара дикагӀа дола къамаьл лоацца даьр да ма йоахарий цо. ВаллахӀи, бакъдар аьнначул тӀехьагӀа, хьо сога ладувгӀаш вале, хьоца вообще малагӀа метта къамаьл де деза ховш вац со, сай бакъдар аьнначул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча, дуккха тайп-тайпара книжкаш, жай же, книжкаш же эрсий метта, иштта дукха дийшад аз. Курал яхац, валлахӀи. Но хьо мо бола нах мишта дӀакхетабе беза хьабелгалдоаккхаш, цхьацца хӀама бӀаргадайна дац сона цу юкъе. Сона хац хьона, цу тезета белхаш латташ бола нахах фактически актёраш яха. ХӀана аьлча, уж эмоцеш играть деш боахкаш яха цигача. ВаллахӀи, эхь хеташ саг вац хьо вий, валлахӀи, саг веце хьа цӀагӀа хьога хӀама ала. ВаллахӀи, гаргара саг вац хьо соцаве. Ай, гӀалат ца воалаш саг вац, гӀалат ца воалаш цхьаккха саг вац. ГӀалат хьона бӀаргадайначул тӀехьагӀа, гӀалат да ер аьнна Ӏа аьннадаларе, кхетаргвар со, бух хьабоалабеш гӀалат да аьлча. Но белхаш латташ бола нах играть деш боахк ераш яхаш шоай эмоцеш царний. ХӀама алац хьога, оалий цхьан сага из юхасаца аьнна, хӀана аьлча первый раз деш мичад Ӏа ер. Цкъа Даьла Элчаца, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьай долаш дола гӀулакх хьа ма хьекхарий Ӏа. ХӀана аьлча тӀехьа хьай моллагӀа идеологи яле Ай, шийна хьатӀаденаш дола хӀама юхатоха тӀехьа вӀаштӀехьадоалаш хиннавац из яхаш, цхьаккха адаб доацаш пайхамарца. Цул тӀехьа Даьла овлияшта ма гӀерта вий хьо, хӀанз укх мехка мел болаш бола дийшача наха гӀерташ ва хьо, белхаш латташ бола наха Ӏоттараш еш ва хьо. Ва малав хьо? Хьаджадж ибн Юсуфаца тослуг волаш ва мо цунна хьо-м бакъдар аьнначул тӀехьагӀа. Хьо-м, со кхеташ саг вац хьо бакъдар аьнна. Хьога малагӀа мотт дӀабувца беза кхеташ вац со. ВаллахӀи, ма тамашийна саг ва-кх хьо. 30 саг хӀана вац аьнна хетал велхаш саг латт цига. ХӀаравар ший-ший тайпа долаш ва, хӀаравар ший коа нах болаш ба. Ва аз ма аллара хьай, опровергнуть де воалле саг, цхьа Ӏилманца жоп дале, е харц да ер аьле, хьабелгалдаккха. Ва. ВаллахӀи, цхьаккха шеко ма яц, Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أحداث الأسنان سفهاء الأحلام», яхачарех хьо ва аьнна. ВаллахӀи, цох шеко ма яц. Къуръан чӀоагӀа ховш ва аьнна ма оалий хьо. Деша ховш а, из дагахьа Ӏомадаь хургва хьо, амма бакъда цун маӀан ховш вац хьо, Къуръано сено тӀа хьатӀавоалавий. «يقرؤون القرآن لا يجاوز إيمانهم حناجرهم ويقولون من كلام خير البرية», яхачарех ма ва хьо. Била шакк ях Ӏа, ширк да, хӀанз цига доаллаш дола хӀама, била шакк, била шакк, била шакк. Била шакк ширк да ях Ӏа цига доаллар. Хьал цхьаккха шеко яц цох яхар да из. То есть, цхьа саг башха ваьнна вац, из ширк хилара. Из яхар да из. Нет сомнений яхар. Хорошо. Хьал, ши саг вий, бе башха волаш вац. Цхьанне ширк деча хана, шоллагӀчо ширк деча хана, шаккхе цхьатарра мушрикаш хул уж, ширкаш деш болча хана. ТӀаккха цхьанне ширк деш, шоллагӀчо цунга мегаргдолаш да хьона ширк де, аьларе, тӀаккха бе башха хилац из. Шаккхе мушрик хул, мегаргда яхар. Цхьан хӀамах бакъдар ала сога. Хьо воацар ях аз, бе башха волаш вараш. Ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани, имам ан-Навави, Хьафиз аль-Байхьакъи, Ибн Хьаджар аль-Хьайтами, ас-Субки, СуютӀи, уж мо бола кхыбола Ӏалимнах, царех мушрикаш ба аьнна дӀаоалалургдий хьона. Масала, сога харц дац ма йоахий цар. Царех мушрикаш ба аьнна дӀаоалалургдий хьона. Ва мичахьара енай хьонеи хьо мочанеи из правило, дийша волаш вола саго ширк деча хана мегаргдолаш да из, дешанза волчо ширк деча хана мегаргдолаш дац из яхаш. Из правило шоана мичахьара енай, хьабелгалдаккхал сона. Ширк мичад из, просто шун убежденеш царна из иштта доландаь ях аз. Ай, явный ширк деш вола сагах мушрик ва из аьнна Ӏа дӀа ца оале нагахьа санна, хьо а динацара хада ма хадий. Хьа вопрос, хьа гӀулакх мишта тхой хьона на самом деле? Или ераш мушрикаш ба ала безаш ва хьо, со санна, чтобы согласно твоим убеждениям остаться ди на истине? Или же сох мушрик ва аьнна, а ераш бац Ӏа оале, из явный ширк дале кхы а цу ден тӀа. ТӀаккха арагӀоргва хьо диначара. А цигача уже «يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية» яхар хьоца да. Кхетий хьо, диначара аравожаргва из, да, стрела теха, хьайба насквозь чакхбаьнна дӀабодаш санна. Сона хац хьона, хӀанз аз дӀадувцаш дола къамаьл, аз йоалаяь пример Ӏа кхетадергдий. Аз тхьовра аьнна ма аьларий хьога, хьо мо вола саг дӀакхетаваьнна, книжка бӀаргадайна дац цун дунен чу аьнна. «أحداث الأسنان سفهاء الأحلام» яхар да-кх из. ТӀаккха хьажал, хьо ховш хургволаш дӀаяха аз. Может быть, хьал кхычарна мегаргдолаш хургда из. Ӏа Ӏоттараш еш, хьо насмехаться деш, Ӏа леладеш дола хӀама. Но сона, соца болаш бола наха е мегаргдац хьона. ХӀанз аз дӀаяха хьога ер. Е сона, соца болаш бола наха е мегаргдац хьона. Ӏа жоп лой нагахьа санна, Дала йоах, пайхамаро йоах яхаш, Ӏалайхи ссалату вассалам. Тхона мегаргда хьона ер. Ӏа хьо Ӏоттараш еш, издеваться деш, нахала даккха воале, вот из мегаргдоацалга хьабелгалдоаккхаргда хьона. Сона хац хьона бакъдар аьнначул тӀехьагӀа, хьо хьай болчар хьога дӀааьнна аьнна, хьай такхалча ваха хьога аьлча хоза хинна хургдар аьнна хет сона. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته.